Пиидең пеер 10 километр дее полбас, че пу аалның чир-чайааны саңай пасха. Тағ тӧзінде орных парған аал хазыңа уғаа пай чир, мында уғаа сіліг. Аал ортызынҷа суғ ахча, ікізі дее Дихановка адалчалар. Мында кӧп кізі чуртабинча, 100-ке дее читпинче. Чииттер асхынах, кӧп сыбызы тынағға сых парған улус халған. Пасха аалларда чіли мал-хуснаң, ӱчіктең айғасчалар. Дихановка пастағы чыллар санында республиканың «Кічіг паза ыраххы ааллар» программазына кірген. Аның хоостыра чоллар иптелген, орындағы клуб чардых тее тыхталған, орамаҷа чарытхы тартылған, че хараа мында чарых полбинча. Пу хазна программазынҷа аалда туралар хырына чалал парған. Андағ полызығнаң тузаланып алған амды тынағдағы Алла Золотарёва. Общая стоимость крыши піди 150 муң даа пол парған. Піди саназа, чізе, 70 муң ахча пиргеннер. И считай, ещё 70 муң мин позымның ахчазын хоратхам. Ну, а пӱӱн ам пӱӱл, ниме, тоғыс аарлығ. Дихановка Алла Ильиничнаның тӧреен аалы нимес, че хаҷан даа пеер тынанарға килген кізі пу чирлерге хыныбысхан. Соонаң сӧбірезінең хада мында тура алғаннар. Тынағдағы кізі мал тутпинча, че чир-тамаан одыртарға хынадыр. Пылтыр викторинаң айғасхан, пӱӱл аны хоза одыртхылап салды. Тӱрчедең туған чағыннарын тадылығ чистекнең ӧріндірер. Чайғыда мындағ хайхастығ чирде кӧп кізі тынан парыбысча. Хайди даа Дихановкадағы Матановтарның адынаң хара суғҷахсар пар килчелер аалҷылар. Ол аалны сабландырчатхан орыннарның пірсі полча. Пу наада чуртағҷылар сурынызынаң аал чӧбіндегілер андар парчатхан чолаҷахты иптебіскеннер, тахтаны наачылабысханнар паза суғ алчатхан орынны арығлабысханнар. Хаҷан кізі тың майых парза, киліп, мында сырайын, пазын піди чуупча чізе, как будто кізінің кистінде чізе ханы турыс парча. И как будто, знаешь, хайда-да кӱс пирче. А хайдаң килче, таң тағдаң килче, таң, ниме, тигірдең килче, пілбес, а может, чирдең килче. Дихановка аалның чуртағҷылары ынағ сӧбіренең тудынчалар, удур-тӧдір хабас пирерге тимделер, че чонның пӧгілбинчеткен сурии пар. Орындағы ФАП чабыл парған. Тынағдағы улғадыбысхан ағаа-ууҷаларға пизер чӧрерге килісче, пірееде автобус чӧрбинібісче, имҷізер айланарға аар полыбысча.